Bien, donc هنايا الشباب كما قلنا fonction logarithme de base A نعاود بالزبط. Alors x reçu comme positif, bien, log de base A de x هي la fonction log de base A. Définition ديالها شنو هي؟ ln x sur ln A, tout simplement. X هو الفاريابل reçu comme positif strictement. A qui est la condition ديال le reçu comme positif strictement supérieur à 0, différent de 1, mais je ne couche un binôme égale 0. Voilà des cas particuliers. Si A est égal à 2, donc à l'écriture est bord de base 2. Si A est égal à 2, à l'écriture qui est un cas particulier ou ln est là. Donc ln a un cas particulier de bord de base A. الحالة اللي كتكون A كتساوي E كيما قلنا هو جوج فاصلة واحد وسبعين. Alors الحالة اللي كتكون A كتساوي E كيما عندي ln x على ln E اللي هو ln x. A كتساوي 10 donc log de base 10 x. هو ln x sur ln 10 ln x sur ln 10 etc. donc هو اللوغ اللي كيكالكوليتريس اللي كتخدمو به في الفيزيك هادو دي ريلاسيون ديال لوغ دو باس ا بنفس لي بروبريتي اللي قرينا ديال ln برودوي كاجاسون بيسونس كتحول لتحت كتولي n لوغ دو باس ا x رابور كيرجع سوستراكسيون و الانفيرس كيرجع اوبوزي سي بون الا كان ان بوزيتيف ديريفي عليهم بوزيتيف. Donc le log de base A, il est quand A supérieur à 1, le log, le dérivé de log est comme positif. Donc le log croissant. Sinon décroissant. Quand 1 est 0, 1, sinon décroissant. Là, je vais 1, حيت العوض هنا بواحد غيعطيك 0. Tu veux demain fonction exponentielle de base A. Alors, exponentielle de base A, je vais tout simplement نفس النظام عندك هنايا exponentielle de base A, l'écriture ديالها. Alors, dans la définition que je vais faire, c'est 0 plus l'infini. On a fait x, on a fait exponentielle de base x de x. Bien. Je vais la définition de l'exponentielle de base a. Exponentielle de base a de x, roi, tout simplement roi exponentielle x ln a. هو normalement هو A puissance x. عندهم جوج ديال ليزيكريتور، l'écriture الأولى والécriture الثانية. alors l'écriture الأولى والécriture الثانية. هذا اللي غنضربو منو البال بزاف، هذا اللي غنضربو منو البال بزاف. دونك هاد l'écriture définition ديالو هي exponentielle x A ou A puissance x. C'est bon? Très bien. Alors les conditions اللي كاينة على A كتبقى نفس les conditions x réel، شوفوا x réel sans problème. Ou les conditions, parce qu'il y a là une condition, A appartient à R, étant à plus, sauf 1. Nous, c'est la condition, c'est bon. Le chef de les cas particuliers. Le halal, je ne sais pas c'est le juge. C'est le juge. Donc, on a le log, ou bien exponentielle de base de x, ou exponentielle x, et la fonction, ça sauve la fonction. Fonction تعرف عادي يعني اللوغ دو باس ا والاكسبونسيون دو باس ا ماشي دي فونكسيون موجوده انت كتعرفها شنو تزاد فيها اكس ال 2 تو سامبلومون كاين لو كا اللي يكون عندي ا كتساوي اكسبونسيون دو 1 شنو غيكون عندي هنايا اكسبونسيون دو باس او دو اكس هو اكسبونسيون اكس ال 2 هو اكسبونسيون اكس اكس واحد نشحال هو نفسه سي بون. كاين écriture اخرى هنايا شنو هي l'écriture هذه شنو هي 2 puissance x c'est bon 2 puissance x tout simplement هي هذه 2 puissance x وهنايا e puissance x c'est bon a puissance x نمشيو لهاد الحاله هذه 10 a égale à 10 faites le cas هذا l'exponentielle de base 10 de x ou l'exponentielle x est 10 ou اللي خرجوا من الفيزيك خدمتو بالفيزيك 10 puissance x c'est bon 10 puissance x هذا بالنسبه لي كا بارتيكولي اللي عندي هادو هما لي كا بارتيكولي اللي عندي او ثلاثه منهم اللي دير اللي بغيتي خذ نتايا اللي بغيتي خذ ا القيمه اللي بغيتي المهم ا يكون بوزيتيف وما كيساويش واحد كيساوي بزاف c'est bon a supérieur strictement à 0 différent de 1 tout simplement différent de 1. Là, je suis couché à ln de 1 comme
المشكل حيت غيكون عندي هنايا لو بروبليم الاول زيرو بويسونس اكس لو بروبليم الثاني في الفونكسيون ريسيبروك غيكون عندي فيها ان ديال واحد لتحت سي بون تري بيان واحد الملاحظه مهمه هاد لا فونكسيون راه فونكسيون ريسيبروك ديالها هاد لا فونكسيون راه فونكسيون ريسيبروك ديالها فراسنا غادي اكسبونسيال ريسيبروك ديال هاد لا فونكسيون راه فونكسيون ريسيبروك ديالها فون باش نوضحوا بان لو دو باز ا راه فونكسيون réciproque de l'exponentielle de base A. C'est clair? نمشيو نحطو لي بروبريتي ديالنا نفس لي بروبريتي اللي قرينا في الدرس ديال بروبريتي اللي قرينا في الدرس ديال l'exponentielle نحطوهم دونك عندنا l'exponentielle de base A de x plus y c'est l'exponentielle de base A de x fois l'exponentielle de base A de y. نقدر نزيد حاجه اخرى تولي هي شنو عندك هذه هي بيان سور هذه شنو هي؟ اللي بغا نكتبو بطريقه اخرى نقدرو نكتبو بطريقه اخرى نكتبوها هكا نقولو ا بيسونس اكس يكغيك هو ا بيسونس اكس ا بيسونس يكغيك مثلا فين تلقى نتوما في الكوليج ديال البيسونس لي بيسونس في الكوليج عاود تاخدو هادو دي كوسيون كتاخدو دي راسيون ياك فونكسيون دي نومبر راسيونيل دابا نقدرو ناخدوهم غير كاينش مشكل لا بيسونس ولا تاع غير تنلون غير نحطوه في بيسونس قبل كنا كنحطو عليه حنا واحد لي نومبر راسيونيل بحال 1 sur 2 ou entre 2 سي بون نجي نحط اكسبونسيال دو باز ا x بيان سور موان y هو الاكسبونسيال دو باز ا de x sur l'exponentielle de base a y. C'est bon? C'est pas la peine d'exprimer la puissance. La terme exponentielle, bien sûr, de base a de x. Puissance est, je le vois, tout simplement, ou à l'exponentielle de base a nx. Bon? Une heure de x puissance est tout simplement nx. Donc, c'est bien. Exponentielle, l'exponentielle بحال هكا مثلا a puissance x إلى تفاضل puissance n يعطيك a puissance nx سي بون دونك هذا x puissance هكا هذا صحيح x puissance اخرى ماشي صحيح راك ندير بحال هكا ندير x puissance n بحال هكا a puissance x puissance n a puissance x puissance n هي هذيك تولي nx حنا اللي كدير انا ندير a puissance x puissance n بحال هكا هي هاديك طيب زيد دونك عندي هنايا بقات لي وحده هي اكسبونسيال دو باز a ديال موان x هي 1 sur exponentielle de base a de x سي بون هاديك هادي دونك هادو لي بروبريتي اللي عندي هما هادو لي بروبريتي الاول اللي كاينين في اكسبونسيال دو باز نحطو الله يرضي عليكم نمشيو نحطو دابا لا مونوتوني بيان سور ديال هاد الفونكسيون اكسبونسيال دو باز ا نحطو لا مونوتوني الوغ نشوفو العلاقه ما بين لا ديريفي و المونوتوني نجي نحطو لا فونكسيون الاول نكتبو لا مونوتوني الوغ مونوتوني دو اف مونوتوني دو اكسبونسيال دو باز ا تخيل شنو الديريفي ديال l'exponentielle هو ln a exponentielle x ln a c'est bon donc بما le cas ديال a supérieur à 1 supérieur à 1 كيكون la dérivée de l'exponentielle de base a de x prime شنو هو ln a exponentielle c'est probable donc exponentielle x ln a ln ديالنا c'est bon donc avec il est positif l'exponentielle positive ou ln positive donc هنايا نقولوا l'exponentielle de base a est croissante sur r ناخذ لو كا الثاني لو كا الثاني ملي يكون عندي a entre 0 et 1 هنايا شنو هو الديريفي d'exponentielle de base a de x هو exponentielle x ln a ln a
exponentielle x n en positif, غيبقى عندي مشكل فين كاين؟ المشكل فين كاين عندي négatif, donc هنايا la fonction exponentielle de base a est décroissante sur r. C'est bon, décroissante sur r. Donc هادشي اللي كاين بالنسبه للوغاريتم de base a et l'exponentielle de base a, l'essentiel في هذا الكور هذا هذا résumé مقتضب بزاف كاع يعني تكون l'essentiel ديال هذا الكور هذا. Donc الله يرضي عليكم nous devons نشوفوا des petits applications au niveau de l'aide de cours.